On était chez cette personne-là et quand on a fait le tour pour voir ce qu'il avait volé, ce qui avait été volé et tout ça, je tombe sur le bord d'une haie. Il y a 4 chiens qui sont attachés avec une longe à peu près d'1 mètre, 1,50 m, pas plus. Il n'y a pas de toit. Je la prends et moi j'ai un jouet sur moi, toujours. Et en fait je joue avec elle et je vois qu'il y a du jeu. Nous, il faut savoir que nous, les chiens en gendarmerie, on travaille avec le chien, mais en fait c'est que du jeu pour le chien. Donc je veux voir si le chien est joueur. Et je me rends compte assez rapidement que le chien est très joueur. Donc je garde un œil sur elle. Depuis mi-janvier, elle est avec un instructeur qui ce qu'on appelle chez nous, qui la débourre. Et donc qui la prépare pour le stage d'avril. En avril, elle devrait normalement avoir un maître. Si elle est achetée par la gendarmerie, récupérée par la gendarmerie, elle aura un maître au mois d'avril. Je l'ai peut-être certainement sortie d'une vie qui n'allait pas être très intéressante pour elle. Il faut savoir que c'est des chiens, ça reste donc une malinoise, c'est des chiens qu'il faut stimuler.